Asigi Kunipandagi Famba HOUGADOURIBA Assembly Meephamda Houjik Thokliba Irang Asigi Chap Chaba Wapham Pukhatlagani HAINA SUGNU Asigi MLA K RANJIT na PHONGDORAKLI Wapham asi Chandal District ki Chakpikarong Subdivision ki manung chanalaiba Molvem Village ki Chakpi Turel Mathakta Nauna Sagaliba Kachadam gi fibam yengsin bachatpada makna phongdokkibane Yengsin khongcheratuda MLA K RANJIT na hai Serau mai chakraba matungda State Security Force khara hena thambinaba anirak ahumlak CM Secretariat Office to chatpane adubo nongmata mahak kautuna Houjik Thokliba Irang Asigi matangda hangba laikhidre Irang Asigi chaitheng Fangliba Assembly Constituency singi MLA kauraga Irang Asigi karamna tangdu laitaba purakani haibana chingba Chief Minister na nongmata hangdaba si twende Chief Minister en birenge haktaka sida MLA sing asuki matik ikaiba pokle Chingdana free thaba tauning bata tauhanba aduga tampaktana cheksilibani haiduna tauriba mayamase miyamna hena khanglibane Piba masada miyamna laurakliba kholau kaya sitabada MLA amoina aduki matik ikaiba faure amaromda sero amadi SUGNU gi miyam tonga thasabigano Houjik sero amadi SUGNU da masing yamlaba Central Security Force amadi State Force na akanba mongda cheksin thaurang laukhatuna ngak seli Serau dagi lajena kraba singna karisu mipai bikanu haina makna makhatariki Chief Minister moina leader moina farasu patrasu akhoisu kendra magi prajana thagalaibni nanu loire Chief Minister Sri Biren gi haktakta MLA haibase simuk ikaiba kari nungino haibadu yogreba maramdi mana matam chana matam chana sigi irang se sob ta hogdaba aduga chingna free thaba Tamdana sexual living haidana tauriba mayam press ki sinaw mayam khangi dunga masidu praja miyam lawraibu kholaw se tabada MLA ni haibado sengle ikaire na sumai thamjake aduna serau SUGNU rumor yamna tonga lobigano hujik leiriba BSF Assam Rifle maruina Assam Rifle di serau area da aduga SUGNU duna BSF commando IRB MR serau du su IRB lei MR commando lei BSF ko loina na Fazana full protection piri kaisu thodok pa tawningai leite na aigi lanjen nakraba mafam sidagi lapna chakraba masi wawba kibudagi laktraba mayam dasu media na masigi message se pibi hoina thamjari